Tikulandireni pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za mtsiku la lero muli ndine Mike Thompson. Nkhani imene ndadza nayo mtsiku la lero ndiyokhuza nduna yakale yopuma imene inali mu cabinet ya Dr. Lazarus Chakwera, nduna imene idaliona zamigodi mdziko lino la Malawi mu cabinet komanso mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera amene wandi Ken Zikhare Ng'oma. Tikutchula kuti nduna yopuma chifukwa chonena kuti tikutchula kuti nduna yopuma kamba kunena kuti sabata yapitayi Dr. Lazarus Chakwera adalengezesa zakuthesedwa kwa maunduna onse amene akhala akugwira nawo ntchito kusatira kukwana kwa teremu yawo ya Dr. Lazarus Chakwera. Nduna imeneyi Zikhare Ng'oma iyo yalankhula zonena kuti kuvomereza kuluza si kuonesa kuphweka kwako kwa munthu, ndipo m'malo mwake Zikhare Ng'oma adalemba pa peji yawo ya Samba la Mchezo pamene amaonesa kunena kuti mbali ya kuvomereza kuluza kwako zimathandizira kuti mupitirize kukhala anthu otolerana komanso kuchiza mabala ena amene muli nawo ndi kupangisa kuti umodzi wanu upitirire. Ndipo iwo afotokoza motere kunena kuti pamene munthu wavomereza zosatira zachisankho ndi zothandiza kwambiri, ngakhale kunena kuti munthu wina zimakhalabe zovutirapo kuti avomereze komanso kuti amvesese momwe zayendera, popeza kuti zimakhala zosiyana ndi zimene munthu amayembekezera, malingana ndi kuti pamene munthu avomera kuchita chisankho amakhala ndi chiyembekezo chonse ndi kukhulupirira kunena kuti atha kupambana zisankho. Koma pa zisankho pamakhala zosatira zosiyanasiyana zimene ndi ziwiri zokha zimene munthu amayembekeza kuwina kapena kuluza. Kotero munthu amene waluza amangoyenera kumvesesa komanso kuvomereza momwe zayendera. Choncho munthu akakwanisa kuvomereza ngakhale zikumupweteka mkati mwa mtima, koma zimathandizira kuchepesa magawano pandale komanso kupereka mpata kuti anthu akathe kukhala otolerana ndi kuvomereza ndi kuti ino ayambe kuyendera limodzi. Ndipo m'mawu awo iwo adapitiriza kunena kuti ndale si nkhani ya udani ayi, komano kulimbikisa umodzi kwa nzika za ziko, ndi kuti pamene akuona ife atsogoleri akathe kutengerapo chitsanzo chabwino ndi kuti nawonso akakhale anthu otolerana pamene atsogoleri akuyambisanso kutolerana. Ndipo mawu ake adawonjezera kunena kuti kuvomereza kuluza kumaonesa kunena kuti ndiwe mmodzi mwa nzika yokonda dziko lako komanso ndiwe mmodzi mwa yemwe umalemekeza zokhumba zako. Ndipo mawu awo adapereka chitsanzo kupyolera mu ripoti limene lidatuluka ndi olemba nkhani wina wa ku Egypt amene ndi Naro El Sadawis, yemwe adatulutsa observation yonena kuti anthu andale ambiri amavutika kuti avomereze kuti aluza zisankho, ndipo izi zimakhala zowapweteka mkati mwa mtima. Ndipo Zikhare Ng'oma adapitiriza kunena kuti ngakhale izi zili choncho komano zimangofunika kuti munthu uvomereze chifukwa chonena kuti izi sizitanthauza kufoka kwako, komano imangokhala kuti ndi nthawi chifukwa chona zoti pa mpando sawina anthu awiri, ndipo m'malo mwake timangovomereza kuti wawina ndi munthu wina ndi cholinga chonena kuti nthawi inanso ikazakwana mpata wina ukazapezeka tizachitanso ngati Mulungu angazatikomere mtima tizachitanso bwino. Ndipo powonjezerapo adapitirizanso kunena kuti kuvomereza kuluza zisankho sikutanthauza kuti iwe umakhala kuti iweyo ma principles ako amene umasatira kapena kuti value yako imene iwe uli nawo ndi kuti uwayisiya pambali ayi, komano kumakhala kuzindikira kuti ndale ndi chimodzi mwa zinthu chimene chimabweresa ku umodzi ndi kutolerana ndi kugwirizana. Choncho munthu ukavomereza zosatira zimene zapezeka ndi kuti umakhala ukulemekezana ukutolerana kumene kumayeneka kukhalapo, chifukwa chona zoti ambiri ngati sakwanisa kuvomereza kuluza kwa zisankho zimapangisa kunena kuti amene apambana zisankho asakhalenso abwenzi awo, chifukwa choti ali ndi mtima umene sakufuna kuvomereza kuluza kwa zisankho kamba kunena kuti chiyembekezo chawo chonse nthawi zonse amaziona kukhala owina. Koma pamene tikukhala m'moyo uno tikuyenereka kuyembekeza zinthu ziwiri, kuwina kapena kuluza zisankho. Ndipo Zikhare Ng'oma adapitiriza kunena kuti kuvomereza zosatira za zisankho kuli ngati njira imodzi imene ingathandizire kuchiza nthenda ya kansa ya zandale. Iwo muchitsanzo chawo adafotokoza kunena kuti ndale zili ndi kansa, so machiritso ake a kansa ya ndale ndiko kuvomereza pamene munthu waluza.
so akuti ndi mankhwala amphamvu kwambiri amene amathandizira kuchiza kansa ya zandale. Ndipo azikhale ng'oma adatsimikizira Malawi kunena kuti pamene tatenga zokhumba zathu kuzisiya pambuyo ndi kutenga Malawi wathu ndi kumuyika pasogolo, zidzathandizira kukonzeka kwa Malawi ndi kuti akakhaleno oyenda bwino ndi kuti zinthu zake zochitika zambiri maka zandale zikakhale zokonzeka. Ndipo posiriza pake azikhale ng'oma adafotokoza kunena kuti ngakhale kuti zikumveka kuti paperekedwa maripoti onena kuti zisankho zapitazi panali zovuta zambiri, koma iwo ngati munthu akuvomereza kuludza kwawo ndipo atsimikizira komanso kulimbikitsa azinzawo kuti asatire chitsanzo cha iwo chovomereza zosatira momwe zilili. Ngakhale ambiri akufotokoza kunena kuti zisankho zachuluka zambiri kuti anthu abera, komano iwo afotokoza kunena kuti pambali pa zonsezo ndipo sizitanthauza kuti iwo sanamve kuti zisankho zaberedwa, komano pambali pa zonsezo akuvomereza kunena kuti iwo aluza zisankho. Ndicho linga chonena kuti mtendere mdziko lino upitirire kukhala ndi kuti dzina limene timapatsidwa monga ngati Malawi kuti dziko la mkaka ndi uchi likapitirire kufalikira ndi kuti anthu akaonere chitsanzo mwa ife kamba kunena kuti ndi dziko lokhala limene lili ndi mtendere ku nkhani ya zandale. So mwina funso ngomanena kuti azikhale ng'oma ndi amene aonesa kunena kuti akuvomereza ndi zosatira zimene zikuyendera, kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye mwe akutsogola kwambiri, ndipo pali distance yayikulu imene wampasa Lazarus Chakwera kunena kuti akubwera pambuyo pake, zimene zikuonesa kuti ngati zikhalire momwemo ndi kuti Peter Mutharika ndi amene apambane chisankhochi. So mungatena kupasirani video yapitayi tidafotokoza kunena kuti zimene adalankhula loya wina amene ndi Soko, yemwe adafotokoza kunena kuti asogolerewa amene amapikisanawa sizitanthauza kuti ngati Meki sina ulusi ndi kuti amakhala ndi zosatira alibe. Zosatira amakhala kuti ali nazo chifukwa kuti mamonitors yawo amatumizira malipoti amomwe zinthu zayendera ma polling station onse, ma centers onse, ma constituency kandi ma district military centers amakhala zonse awapasa. Choncho amakhala ndi chithunzithunzi ndi momwe zinthu zingayendere chifukwa choti zilizonse amakhala awatumizira. Choncho kutengeranso ndi mmene alankhulira azikhale ng'oma pakuvomereza kunena kuti iwo akuvomereza kuluza kwawo pa zisankho ndipo akulimbikitsa anzawo kuti achitenso monga iwo achitira. Choncho funso lomwe tingakhale nalo ndoti nangano anthu ena amene ndi achipani cha MCP akukanika bwanji kusatira zimene azikhale ng'oma aonesa ngati chitsanzo chimodzi cha membala wamkulu kwa MCP yemwe wabwera poyera ndi kunena kuti akuvomereza ndi momwe zinthu zikuyendera, pambali ponena kuti anthu akuchita ripoti kuti kuli ma irregularities pa nkhani ya zisankho, koma iwo sakugwirizana nazo zimene m'malo mwake akuti akuvomereza ndi momwe zinthu zilili. Choncho apa ndipo pamapeto pa video yomwe tinakukonzerani msiku lero, ndipo mu nkhani zathu za lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video channel like komanso subscribe kuti tikhoza kupatsirani na ma video omwe tikhakonza pano pa Summer Vita YouTube channel.